e da ora ma ma fai schifo vedo madonna mi si muore bella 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 anche io devo parlare bella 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 vetti cazzo vetti che cazzo sei ma fai la cara non vuoi rutta ruttì rutta e lui la staglia perchè non mi arriva rrrr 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 ok mi sono finciata dai po martina tu l'ho più grosso non mi chiedi ma sono schifosi con l'occhio di luci con l'occhio di luci con l'occhio di luci devo ottenere